Continuamos, Ibiza Home Meeting en esta primera feria de la construcción inmobiliaria de Ibiza, aquí en el recinto ferial de Ibiza y Formentera. En esta ocasión tengo conmigo a David Serrano de ACO, muy buenas, y a Jesús Sanz de Convox, muy buenas tardes. Vamos a hablar sobre la temática la gestión integral de ACO y las casas modulares de Convox. Y bueno, me gustaría ver qué nos podéis contar acerca del proceso industrializado de construcción modular de viviendas. No sé, ¿quién quiere empezar de los dos? Buenas tardes. La construcción modular pensamos que es la evolución lógica que va a haber en la construcción, como en su día fue el Pladur. El problema que tenemos en la construcción ahora mismo es tanto recursos humanos como la logística para todo el tema de la construcción, con lo cual nuestra intención es hacer construcción modular industrializada, hacerlo en fábrica, prácticamente terminada, llegar al sitio de montaje y en 4 o 5 días tener la casa totalmente montada y equipada. Es decir, llave en mano para poder entrar a vivir en 5 días. En España ahora mismo la construcción modular industrializada ocupa un 1% simplemente de la construcción total, mientras en el resto de Europa estamos, sobre todo en el norte de Europa, en el 40%. Con lo cual hemos apostado por ello, aparte de porque nos gusta, porque tenemos casi un 39% de poder desarrollar la construcción modular. ¿Qué beneficios presenta una vivienda prefabricada versus a una vivienda tradicional? Claro. Pues lo va a explicar mejor David, solamente decir que la inmediatez es lo que prima ahora mismo, claro. Con lo cual, como habéis visto aquí en la feria, en prácticamente 2 días hemos montado esa. Pero lo va a explicar mejor David. Bueno, más o menos lo que decía Jesús, ¿no? Lo que buscamos en vivienda prefabricada es llevar la obra en una fábrica, buscando, optimizando y modulando todos esos procesos constructivos, pero en una fábrica. ¿Qué conseguimos? Un mayor control del proceso, un mayor control de la calidad, una vivienda más sostenible y un ahorro en el tiempo, que al final es lo importante, ¿no? Podemos conseguir hacer una vivienda como la que hemos hecho ahora, un montaje en 3 días, y en fábrica un proceso de fabricación de una vivienda de unos 60 metros cuadrados de un mes y medio. Y esto se consigue con un control exhaustivo de los procesos de construcción. Claro. Habías comentado que una vivienda industrializada es más sostenible. ¿Por qué motivo es más sostenible? Hay muchos motivos, pero al final los pilares de un producto sostenible es un ahorro en el producto. Al construirlo en una fábrica hay un aprovechamiento mucho más exhaustivo del material. Incluso podemos aprovechar materiales en otros productos. Utilizamos menos energía porque al ser un producto industrializado lo que conseguimos es reducir los tiempos, y el tiempo es energía. Claro. Y un mejor producto eficiente térmico y acústicamente. Porque estudiamos al hacerse en fábrica, lo que conseguimos es un control de todos los detalles del edificio. También es importante decir la huella de carbono. Disminuimos casi un 40% la huella de carbono respecto a la construcción tradicional. Y otra cosa también que es bastante importante, que surgió por casualidad, que la gente que va a trabajar haciendo estas casas decían que cambiaban un poquito el concepto de ir a la obra, ¿vale? Vas a trabajar a una fábrica que hace casas, con lo cual el tema de la conciliación del trabajo y la familia, nos decían, es que tengo ganas de ir a trabajar, tener un horario y terminar a una hora. Sabes que en las obras entras y hay veces que cuando tienes unos plazos de entrega en los cuales tienes que trabajar hasta las 12 de la noche. Aquí, si necesitamos tiempo, metemos otro turno. La gente que ha venido al primer turno se va a su casa, entra al segundo turno y podemos estar trabajando todo el día. Es una factoría de casas. Totalmente. Existen en el mercado múltiples sistemas de prefabricación. ¿Cuál es la base del vuestro? Nosotros tenemos ahora mismo, Convox inició hace 1 año y medio con la idea de hacer casas con contenedores marítimos. La vivienda que hemos traído aquí en la feria es una casa realizada con 4 contenedores. Hemos visto que es un producto excelente, pero que veíamos que el engranaje, la unión entre
los módulos de contenedores marítimos no es perfecto y hemos visto que teníamos pequeños problemas, todos solventables Y grandes. y grandes, pero consiguiendo un buen producto, ¿no? Sí, sí. Pero este año hemos conseguido trabajar en un producto que dará mucho que hablar en breve. Es un producto que estamos ahora mismo en fase de patentación y que conseguimos, es una estructura metálica que funciona muy bien el detalle constructivo, que funciona muy bien las uniones entre ellos, porque está todo hecho con control numérico en taller. Y es mucho más versátil que un contenedor marítimo, porque es más ancho y más modular. Ganamos casi medio metro que el contenedor marítimo, pero aún así el transporte sigue siendo un transporte sin tener que llevar delante los típicos coches que te avisan de transporte especial. Sí, sí, claro, efectivamente. ¿Trabajáis normalmente con modelos ya cerrados, concretos, o estáis abiertos a modelos personalizados y dependiendo del cliente pues le enfocáis por aquí, por allá? En vivienda unifamiliar vamos a tener modelos, 2-3 modelos, sobre todo para agilizar y optimizar los costes, pero es totalmente personalizable. Incluso el modelo que esté ya hecho, tú lo puedes personalizar con el revestimiento que necesites, con las calidades que tú quieras poner dentro de tu casa, como una vivienda tradicional. Lo que pasa es que tenemos ya una cosa que es más ágil. Es como cuando vas y dices una hamburguesa con queso y luego me le pones mayonesa. El fast food, ¿no? Exactamente. No, quería decir, aportando que al final lo que no queremos es que el cliente se siente partícipe del producto, al final que pueda elegir lo que quiera. No queremos cerrarnos en banda en un producto. ¿Por qué creéis necesario que el modelo de construcción aquí en nuestro país tiene, no sé si lo pensáis, si tiene que cambiar? Consideramos que el producto tiene que cambiar, no cambiar, adaptarnos o copiarnos lo que están haciendo al exterior. Como bien ha dicho Jesús, la vivienda prefabricada en el norte de Europa estamos hablando que es un 40% respecto a España. Tiene que cambiar porque actualmente se ha perdido la esencia de la construcción. Yo llevo 18 años trabajando en obra y no hay mano de obra cualificada, no hay un control en obra. Se ha perdido lo que es lo bonito que es hacer una obra. Las calidades que se encuentran los clientes finales no es la óptima que debería ser por lo que están pagando. Y lo que conseguimos en la vivienda prefabricada es resolver esos problemas, porque al final ganamos en calidad, controlamos el proceso y el resultado es el producto que quiere el cliente. Y rápido. Y rápido. Y sobre todo rápido, efectivamente. Por lo tanto, y teniendo presente todo lo que ya nos estáis explicando, ¿podríamos decir que una vivienda industrializada es más económica? Depende de lo que entiendas por económica. El coste más o menos de una vivienda prefabricada va a ser el mismo que una vivienda tradicional en función de los materiales que quieras poner. Si tú quieres poner los materiales más caros, será más caro. No pensamos que debe asociarse modular con más económica. Es simplemente un sistema constructivo diferente, ¿no? Y el coste lo pone el cliente. Y sobre todo mucho más rápida, insistimos con esto. Por eso te decía que si tú, por ejemplo, calculas que para hacer una vivienda tradicional necesitas un año y medio, si nosotros te la construimos desde que la pides, a lo mejor hasta que la terminemos en 2 meses, esos 8 meses que vas a estar a lo mejor de alquiler te lo vas a ahorrar, ¿vale? Con lo cual, según cómo lo miremos. Bien, pues ya por último, me gustaría que me dijerais, ¿qué futuro prevéis o desearíais para vuestras propias empresas, ya sea ACO o Convox? Si quieres empezar tú con Convox. Con Convox, con que nos vaya la mitad de lo que hemos visto en esta feria, nos daríamos por satisfechos. Tampoco son nuestras expectativas el tener mucha demanda, simplemente queremos hacer lo que hagamos, hacerlo bien y disfrutar con ello, ¿no? Esto surgió un poco como, entre comillas, un hobby, que nos juntamos 3 amigos y dijimos, vamos a hacer casas modulares. La experiencia que tenía David, más la que tiene otro socio que se llama Rubén Tapias, pues hemos ido hacia adelante. Ya estamos satisfechos con el resultado de la feria, pero pensamos encima ganar dinero, un poco de dinero con el proyecto. Oye, yo me estoy imaginando una mudanza ya, ahí sí que te llevas ya hasta la casa a cuestas, ¿eh? Pues David Serrano, Jesús Sanz, os agradezco mucho estos minutos
Y nada, vamos a seguir disfrutando, como decía, de este Ibiza Home Meeting, esta primera feria de construcción inmobiliaria aquí en la isla de Ibiza. Así que nada más, muchísimas gracias y muchos A ti. éxitos. A vosotros. Gracias.